liderler sendikalarda çok önemli insanlardır. Şimdi bizim liderimiz Sayın Sadık Özben, teşkilata yön gösteren, hedefler koyan, işçilerin umudu olan hiçbir şeyi hak etmiyor. Bütün bu vasıflara uygun değildir. Davranışları bulunduğu konuma layık olmayan, sadece kendini düşünen bir yapıda olduğu için artık teşkilatımızda da bir ışık, bir umut olamayacağı apaçık ortadadır. Ama bu teşkilatta 10 yıldır genel başkanlık yapmış genel başkanımıza bulunduğu konuma saygımızdan dolayı eleştirilerimizi o da sakin kafayla değerlendirdiğinde bize hak vereceğine inanıyorum. Yeter artık Sadık Bey, bulunduğunuz mevkiyi artık hak etmiyorsunuz. Senin gibi düşünenler illa bu konfederasyon başkanı getirelim diye burada yırtılmadınız. Peki ne oldu? Ne oldu? Burada kararlı bir şekilde mücadele eden ilerici, devrimci, demokrat ve bu sendikanın geleceğini düşünen insanlar sendikal güç birliği platformdan insanları getirdi, divana oturttu. Orada da bir yenilgi aldınız. Bizim Türk İş yönetimine girmek gibi ya da milletvekili olmak gibi önderlerimizde bir hastalık yoktur. Bundan sonra da olmaz. İşte genel başkanımız, gelmiş geçmiş genel başkanların içerisinde ben kendisine baktığım zaman rahmetli Sadık Özben'i görüyorum. Aşağı yukarı Tuğlar Güne benzer. Şimdi biz Sadık Özben'in nesine karşıyız arkadaşlar? Sadık Özben'in sendikal anlayışına karşıyız. Çünkü Sadık Bey'in sendikal anlayışı ben patronla kavga etmem diyor. İşçi diyor 3 gün bağırır, 4. gün susar diyor. Ben diyor patronla kavga etmem. İkinci anlayışı toplu sözleşmelere bakış açısıdır. Yasa sizin haklarınızı korumuş. Teskopis Sendikası üyesi şudur budur demeden Türkiye'de çalışan işçilerin hakkını yasal korumuş. Ama sizin seçtiğiniz yöneticiler sizin haklarınızı korumamış. Sizin hakkınızı gasp etmişler. Ben Başkanlar Kurulu'nda işte genel başkan adayı olan arkadaşa soruyorum Osman Başkan'a. Osman Başkan ben parasal konularda eleştirirsem haksızlık olur. Ama Osman Başkan aynen sorduğum soruya cevap verdi. Evet dedi, ben çektim ve arkadaşın dedi ihtiyacı vardı. Onun ihtiyacını gidermek için çekip verdiğini söyledi. Şimdi Sayın Başkan, siz bu sendika yönetmek için genel başkanlığa talip bir insansınız. Bu parayı ya adam kendisi çekse de siz usulsüz çekerek ona verseniz de bunun birinin diğerine ne fark var? Ve parasını bizzat kendisi vererek ve olağanüstü genel kurulu şube bu kadar karışık bir dönemde şubesine sahip olması gereken bir genel başkan şubesini olağanüstü genel kurula götürüyor. Yani buranın nesi bu cesareti nereden alıyor Sadık Özben? Kimseyi saymıyor. Ben kimseyi dinlemem. Ben tek adamım. Ben ne diyorsam çünkü burada şube başkanını cezalandıracak. Ama genel başkanımızın şöyle bir huyu var. Şubeleri karıştırmayı çok iyi seviyor. İşte bugün diyorlar ki ya işte şube başkanları o bildiriye imza atmadı, işte kendi kendilerine karar verdiler, delegeye sormadılar. Biz hepimiz delegelere sorduk. Yani bunların hepsi yapıldı. Sonuçta biz biliyorduk ki sandık önümüze gelecek, biz bu hesabı sandıkta soracağız. Yapılan toplu sözleşmeden sonra benim başkanım işverenle birlik oluyor. İşverenlerin iş güvencesine karşı çıkarmış oldukları performans primini imzalıyor. Şimdi ben burada kendisine soruyorum.
taban bunu istemediği halle niye gidip imzalar? Ondan sonra bizim toplu sözleşmemizde bizim toplu sözleşmemizde bu hiçbir zaman geçmedi ama bizim başkanımız bunu işveren vekiliyle oturarak imzaladı. Niye? Çünkü diyet borcu var. Çünkü bu sözleşmenin son görüşmelerinde işveren dedi ki, ben bizzat şahidim, çok insan da şahit. Osman, biz seninle bunları anlaşmadık mı? Sen bunları kabul etmedin mi? Değişen ne diyen? İşveren vekili. İsim dahi verdi. Ondan sonra kalkacak diyecek ki, ben %10'u kabul etmeyeceğim. Benim mağazama Mehmet Emin Meriç geldi. Mehmet Emin Meriç'in kim olduğunu herkes burada bilir zaten. Sen %10'u kabul etmemekte yanlış yapıyorsun. Bu sözleşme %10'dan yukarı olmaz. Ayağını denk al. Senin ismin şirkete gitti. Siz %10'u arttırmayı değil, performans primini %8'lere, %9'lara, %10'lara çıkarma var. Bir taşeron beni gelip benim mağazamda tehdit ediyor. Bunu gönderen kim? Sayın Osman Gürsun. Ondan sonra diyor ki ben toplu sözleşmede %10'u kabul etmiyorum. Şimdi burada Osman Başkan'ın konuşmalarını hayret ediyorum. Sadık Başkan millete para vermiş. Ben soruyorum kendisine. Biz beraberken Mehmet Bışkır'ın devrine gittiğimiz zaman bütün insanların paraları cebinden Osman Başkan vermedi mi acaba? Onlar yapınca günah, başkaları yapınca günah alıyor. Şimdi arkadaşlar biz 14 yıldan beri taşeronluk yapan insanlardan çok çektik. Taşeronluk 1995 yılında eski başkanımız Veysel Cüngöz zamanında girdi. Ondan sonra da hala bu şimdi Mehmet Emin Meriç tarafından sürdürülmektedir. Sonuçta biz her sözleşmeye girdiğimizde hem işverenlerle mücadele ediyoruz hem de içimizdeki gizli işverenlerle mücadele ediyoruz. Bir sendikacının taşeronluk kamp yapması kadar yanlış bir şey olamaz yani. Bir sendika başkanı vermiş olduğu mücadeleyi adam gibi yapmalı, adam gibi de konuşmalı yeri geldiği zaman. Müzakere yaptığımız işveren vekili bir gün bir toplantıda, yani müzakere yapılırken şunu söyledi. Ya Osman Başkan onu yeniden söyler mi söylemez mi bilmiyorum ama bu konuşulan her şey orada da bütüne katarır. Ya Osman Başkan, biz seninle ne konuşmuştuk? Ne değişti? Ve ben hemen toplantıdan çıkar çıkmaz, hatta Osman Başkan da kızdı. Şunu da söyledi. Sen dedi toplu sözleşmeyi gerdiren sensin dedi. Osman Başkan da benim yanımdan kalktı, 3 koltuk aşağıya oturdu. Dedi ki madem ki ben geriyorsam ben o tarafa geçiyorum. Yani daha aşağıya gidiyorum. Bir sözcü olarak ben başta, Osman Başkan yanında ve çalışma arkadaşlarımız birlikte masanın etrafında oturuyorduk. Ben oradan çıkınca arkadaşlarım şunu sordular bana. Dediler ya başkan, Ender Bey ne demek ister? Yani işveren vekili Ender Bey. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar dedim. Ve daha yani bu sanıyorum işverenin bir taktiğidir. Belki de işveren farklı bakıyordur. Yani ne konuştuklarını ne bilebilirim ben yani. Ama öyle bir kelime etti, kasıtlı etmiştir, doğru etmiştir, yanlış etmiştir. Onu ben bilmem. Ama şunu söyledi. Dedi ki Osman Başkan biz seninle ne konuşmuştuk da ne değişti? Hani bizim tavrımız karşısındaki tutumu bu oldu. Oraya katılan temsilci arkadaşlar da zaten buradalar. Biz senin de ne olduğunu biliyoruz. Osman Başkan'ın da ne olduğunu biliyoruz.